أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Nyontsi pia mzidjuwa uka nyi nde mwakaonereya ezi habari zinu, Mnyezi Mungu ngudjo mlipvani ndro, nyi wandru wekayao. Ezi ndrongoo zinu ngazimtaabishao ni mdjihundru ngamnereyao. Djerambe sisi, wekayao miadi yahatru nanyi, emuhimu ridjo handza ike hunu duniani. Sha e yatrende swafi, mbepvoni, Mnyezi Mungu nantsanganye pvadzima nanyi harumwa embepvo, Allahumma amina. Mnyezi Mungu naritsanganye harumwa embepvo, na kabla ya yaritsanganye hunu duniani ha furaha, na ndo wakati wandru wanu wadjo hangamia. E mwana wo yaulwa wahafu, ngudjo ishiya le purunkurera, ngelidjo udja apvo, djelidjo amba madjaya na masakala. Sha e maulama walo Komori, ne manotable walo Komori, ne madhwamana wao, ngwao mamasuul, hauka wao ndo wahimilia ezilo pvanu, itso ushindo tia nidhwamu. Apvo karitsina ndrongoo katsuno ambia e famiyi yahe mna mwana woyi ya ukana, إنا لله, si wa Mnyezi Mungu, وإنا إليه راجعون, no hahe dju nde ridjo humredjeyi. Wandru kwamba قالوا مصيبة, be قالوا مصيبة, iyo nde aya Qur'ani yamba o wandru wa kweli, eka waundana na mswiba, wohamba إنا لله, wohamba قالوا, wamba. Sha sisi naritso hamba إنا لله, si wa Mnyezi Mungu, وإنا إليه راجعون. Hau rambe izo wahamba, sha si karitso hamba إنا لله. Iyo nde ya lazimu. Haizo watukufu, nge lazimu wandru wadjuwe dja zinu hodjiri ya ukana, zinu rimwambia nuka kazina uziya, raili, o washenzi, ndawo wao, e manakama, ndawo wao, e maulamau, ndawo wao, no wababa, no wadzadze, wamfilihane o msadjadja. Haina usiku ngaridjo dodziha. Haina usiku ngaridjo dodziha, ngaridjo dodiziwa. Djana usiku ndo natsuka uzamba uka e ministère de l'Intérieur na izo pia kapvatsi. Kapvatsi marongo. Ila polisi la undjia, lende latseyo wanashe wahao, lihibe dhahabu, liuwe wandru wafe, lihibe mitruzi ne zendri, sha iyo kotsi polisi, kotsi jeshi, kotsi wandru iko, mndru sha police municipale, nde maire, nde chau chau. Wanu wedzi pia, tsi mwambiani zo. Wanu wedzi bo watukufu. Wo ndo upande nakandza nimwambieni. Uka Mungu nasubirishe famiyi inu. Yadjaanliye baanda ndele tanga linu, wahundrane na ndrongoo za kheri. Mwanamshe wo yadjaanliye ike ngondo yake harumwa emafuko yahe mbepvo. Yaangamizo wamwangamiza, no wabuliyo wawangamizao. Mnyezi Mungu nasubirishe owenyi uzaye mwana woyi ne famiyi yahahe ne mdrume ne mdrumshe. Mnyezi Mungu namsubirisheni. اللهم ارزقكم الصبر والسلوان. اللهم ارحم بنتكم. اللهم ارحمها فإنك بنا راحم. وارحمنا جميعا. Mnyezi Mungu nadjaanliye baada ndo mswiba unu efamiyi inu ihundrane na kheri na ndrongoo zidjo uwasoulager. Sha pvo ngaridjo undjia upande uwo. Tsi hale pvanu. Ngemkinisha uka habari Darweshi hapvahiziwa hwenda Maroko. Mndru wa hudjala yaredjeyi dja Fahadi mwandze. O, tswandza na mtsambe, o wandzao na wambe amina. Mngu nandze, sha hatru ndo utsodomba. Mngu yadji yadjibwenera djo kahandza. Ena mna djo kahandza. Mngu nandze habari yaredjeyi ipvinda. Wandru kwamba insha Allah, ke ngwandzo mndru hamba Allahumma amina. Mngu nandze habari yaredjeyi dja Fahadi mwandze. Mngu nandze wenyi waere watranga lahahe pvahe djo wahatru. Allahumma amin. Ilo wenyi wahisi e adhabu riwonao. Hauka e mwana hahe woyi, Hari ulilia wananyasi wendji wafu sha kapvatsi uzambo. Ngwadjala, yo ndo djuweni rali tanga line djali djuwa. Ntswero le foto linu. Woyi nde mwana wa Azali. Woyi nde udungo utowa zéro hende adjita uka mfanyo box. Emdzima hahibe ze mali zahe Komori pia, owa Komori kwatsunda indru wahala ngwafao barini ngwahundra nezo ndrongo izo zontsi pia. E wasandwe iyo udungo undjia pvo masihu no zikadro, wana maye kalala, yadwenda yo rahitswa no fungo wantru. Woyi ndo ujere le jeshi, kemparisa wantru walo pvala, wala pia. Hende hazini hata, bahi, ngamwambioni ya ukana pvwaka Rais Hosni Mubarak Egypte, mze wahangu, bebe mze mshinda. Rais Hosni Mubarak haka Egypte harumwa 30 ans, depuis 80, tsi 81 hata, omusizoni yaka udjalawe. Hende Allemagne, hende yafanye traitement, halafu infirmière na wala wabale ze dossier na zila wande wamba, oh, woyi nde rais, urumwa Misiri, woyi puissant, bwana woyi djau djau. Amba rais ndopvi. Woyi nde le président charismatique, Hosni Mubarak, qui dirige l'Égypte à peu près 30 ans. Basi, e docteur hamba ukana, odo, apvo uwo mndru mwiswafi. Ha, ola pvanu amba. Amba hindri, uwo mndru mwiswafi, ده رجل وحش. مش رجل صالح. ده ظالم. E bwana, e infirmier amba, ha, ewe ngo mndru, paro mwana. Hamba mndru yarume ntsi yahe maha 30 yatsushinda afanya lapitali kenge mwade yangaliwa, ilo dhwalimu, ilo djindrubi. Bahi izo ndeza uhundra bo habari mndru wa hutswa uredjei, mimi ntsina uri, aina, ko ntsina ntsulipva. Ndo utswa bahi Mnyezi Mungu ye. Urishishiye madhwalimu wanu, urereye wandru waaminifu. Ngiyapvo tsiombo, duwambiya, ngiyapvo iyo niyambi. Urereye wandru wadjo ukana irumbi nasi, wadjo urifanya mbapvi za lapitali. Yeye ngena mapesa hapashiya. Ngo watsona, nguna djandi ye ike undo msafara wa mwiso wahahe. Emdrume wahe yadje yamdunge haraka no wana. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم آمين. Owandzo na ombele yabaki, yamwangamizeni, yamwangamizo wabaki, ba mi nga haina mndru natsomba iyo yaono maslaha. Ba mi ngamomba Mnyezi Mungu yangamize Azali, no wamsaidiyao, no wana hahe ne mdrume. اللهم آمين يا رب. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Apvo nge ngari huomba, apvo ngari huomba. Mnyezi Mungu nari saruzishe omwangamiyo wa Athumani Azali ne mhazi yo no wana, ne madhwalimu wari uliliyao wana hatru wabuliya uzima. Iyo nde yadunga ya. E nukta ya raru tsika udja pvanu ndjandrongoze e mwanama Mohamed Ibrahim Barufu, Ustadh Al-Qari. Ba alhamdulillah, Mnyezi Mungu amtukuza harumwa qiraa. Ndjeni hwambiye ukana, wewe, nge yambishihao ya uka pvare wa voti nyumeni pvanu, ngapvo wazikubali yo ngapvo watso zikubali. Mi nde mwananyaho ngamuamini milioni pour cent ya uka wewe ngwengo Azali ho wandru ino ufudjari wahahe bo mwanama mtukufu. Nipare mwanama mwanashe wangu Docteur Ghulam. Nihwambiye ukana, ukada wena uparo usaidiya Azali, au uparo ukada wena ye, udja hula wana naye bo Docteur Ghulam. Udja hubuwa parti yambwao les Nouveaux Démocrates. Nambiye mwanama Rafsanjani. Ya ukana husomo pvanu, hundrana ne doctorat ya hubuwa parti yambwao Ushe. Nambiye mwanama Professeur Omar Mirali. Ya uka hudjuha pvanu hubuwa parti yambwao Faliki. Nyinyi nyono, nyo wane. Yapvo ngapvo naribarikishe, ngapvo ulezi, ngapvo ze parti shina djana izo. Apvo rifaidi, ngapvo iridja, ngapvo izo zontsi pia. Sha ngamuvuboni ndani nyo wane. Tsiambwa, e mwanama Amin El Ghani, anambia ukana mbaba ya mwambia ukana. Emane mana mndru wadjinga hindri. Pvanu ngamwandzo urendera mtsashiye ne indépendance, halafu apvasa djero ndo wana na Fatihu Azali. Udjuwana na Fatihu Azali, apvasa ngamdrotsi baruani no ndopvi. na Mamadou na wao piya, wao Azali hawaranganya, hawatafanya, hawasankili, hawasidjini, hawadhalilisha, wao piya. Sha pvasa ngapvo ndawe, ndami, no mabani hatru nyinyi mwabuwe ze parti za siasa. Eka kamtsushinda ustaarabu wahanyu wafunga Azali, wamlone ze formation zahanyu. Kamtsushinda mwatsangisa ze parti zahanyu mapesa. Rambabaise ze ka zontsi piya, ura pashi yarenda pvahanu, yarenda rashitaka, urenda ratsaha relations zindrwadji. Ngena mdjorise zatru ba, eze famille zatru ngwadjo dja warirenge, yapvo rende rahafe, au mshenzi we yalawe. Ba wallahi ke ze famille zatru zidjo unirantsi, bo barufu ziurentsi, zirentsi ze parti zahanyu izo piya. Obaru, wede mwenye, randzi hale ngammono pvanu ya ukana ngofanyo siasa yahe Juwa. Yo nde parti nkuu yahe Komori bo barufu. Juwa utrende ba ngamdjo hudunga pvanu utartibishe pvanu. Eke Juwa parti hunu wa mwanga coordinateur ketsina mndru adi ntsoni tsanganye nda mi nawe ritsahe wandru 20 mime djana pvanu riwaundjile pvanu. Rende rahafe ba tsidjika rikono mori rende. Ubarufu. Juwa ba ndawe, UPDC yo wanu wendji wanu maduhasi. Ngiyo na watoto sha owendji wanu maduhasi. Juwa nda mi nawe na Rafsanjani na wanu, wallahi ridjo risi. Be ze famille zatru ngwadjo dja, ngedjo fesa nkulu suku yo apvo, wallah, wallah. Sha karina udjo baki namna inu pvanu. Tsirongoza mze wahangu Mohamed Abdou Swamad. Tsirongoza marehemu mdjomba hangu Adamo, wa Ikoni. Tsambe pvanu nde namna inu pvanu, hamba bo Fakh. Pvanu riwana tarangamiye. Mana pvaha inu mndru ndo ande, yala zo magobani, zile ra zili ngo ngaridjo fariki. Adamu hafariki, Mwenyezi Mungu namrehemu. Mwenyezi Mungu narehemu Mohamed Abdou Swamad ho Mbeni, na mindji, ne djema bani hahe. Yapvo, ils ont raison. Kwatsi wa ukana wende wakabili Fatihu, yabidi yamkabili Fatihu pvanu ha mali ha mbu, hafikira ndawe bo Docteur Ghulamu, ndawe bo Rafsanjani, ndawe bo Nurdin Mbaye, ndawe bo Barufu, ndawe bo Mohamed Saidi, ndawe bo Ali Msamilio, ndawe bo Fakhari, ndawe bo Sidera Bidiri ndjuwana haramu wanu apvasa inu pvanu. Namdjuwe be ze famille zatru haina hali. Haina mndru pvanu ngushindo hangaliya mndru ambesheya mapesa. Wallah. Sisi. Haina mndru ngushindo apvesheya mndru mapesa. Haina mndru ngushindo apvesheya mndru mapesa. Basi esha lazimu hindri. Esha rilazimu pvanu apvasa, watukufu, namdjuwe haraka rirenda zipvanu, ba karina udjuwa uda za mdjumwa pvanu, unu mswiba bo Barufu, unu mswiba bo Docteur Shami, unu mswiba bo Swabahu, unu mswiba wa ridjiliya pvanu, Azali ngudjo timizo wanasho hatru piya. Azali habuliye maburunku yao, apvo ngapvo djo dja uwene mna mshenzi ntsudjuwa wala mumdawi. Tsu ngo djangu rongo, procureur de la République, eze fait, e bwana weyi hapariani hasha hatrawa, hapviri hula hazungusa, halafu ende hapviri hula rodwanzani muzisa hakimu wa matafiti, hata ngodjo dja ya nyiyo wa Komori pvanu hamnyanya na ulaba. Okudji hata ngo abodji. Okudji hata ngo, nge laba odje. E pvanu bo washenzi, bo wana haramu. Haina usiku nyitso dja mdjombe kana, suspect aparisiwa afanya djo, wanu wa hu, djaliya wadzadze hanyu no wanashe hanyu wa ulwa wa hafa. Kamtsushinda mwari tondoleze mbuzi zinu, sha, wadjo zitondowa izo, ya uma burunku. Haina usiku ritso dja ritso uliliwa pvanu. Wa, we. Ngapvo leo mtsuko dja mwambe we ngulwa, na mwende mwandiso pva faida, na mwende mwandiso, pva mwana hikima, na mwende mwandiso mandopvi. So dja la pvatsi buhe. Mndru adji yadja ndo fanye ze seri dja ola mumbeni yado djibiwa, bo mwana hikima ula wado dja, yena usiku yadja itowa mpaka pvanu. Sha pvo kana udunge maburunku yanu ya yandja zibani ya yambiya ukana no, nyi nde mwa mtsongeza wentsi inu yangamiye, bo washenzi. Bo djona da, ba lele liva ya costume na kantu na, ngarendo mahakama, e justice yangu, mi kama. E mwambiya ni bo matswi ya ukana kama mahakama ndo. E mtsatsi wa pvasa kutsuka mbaruko idje. Ah, il faut mwana heya ula wa pvoko, o watsende wa kwa djana ndo, wo. E mndru dja mikro wangu kona moya rende dje bo washenzi wa mahakama. E wangu kona moya rende. Tsioneswa foto pvanu ngammono seni ba yao ya tsambali ya uka, wende ya muwa na yao wa ngodjulwa hakubali uka ende ya mndru hitswa. Piya ngwatsuko ritseshe, wana wa Azali, piya ngwatsuko ruona bala, piya ngwatsuko ritseshe. Ngwatsuko ritseshe, ngwatsuko ruona ukasitinu. Sha pvo ngamredjeyi bo Barufu encore une fois, bo Ali Msamilio, bo Fahari, bo Fatima, bo Mariama, bo Saidi, bo Ali, wana zidjana, na mdjuwe rirentsi Mamadu, na ena Ashirafi, na Hasana Hamadi, na Maître Alarifu, na Said Ali Mohamed, na eke wandza wadje wadje mapvinda, wadje harumwa ze djanaza, ngwadjo udja harumwa ze djanaza. Eke kwa wana riyali kwatsandza waitowe, yapvo ngwandzo wafiye hunu. Awo hatowe riyali ridjuwe rende rafe, ba tsi djika rikono mori rende, kayiri rife, ba tsi djika rikono mori rende dje. Oka Azali yadje yarende ze ndrongo zila. Owababa hatru wende waramba ukana ritsi nde radja no ungwana yawo. Hadja haurenga pvasa wandru maduhazi, harangamisa. Apvo nyinyi namdjuwe mkabile mwanahe, me mwanahe ndo urumwentsi. Ils ont raison. Ngwawo na raison. Kana udjuwa ribuliye wababa hatru, wadjomba hatru, bebe mze mshinda. Yarisomese, riwaswili, yariza, yarisomese wanu. Ridjuwe rende rado, amba karendo rado wana na wandru kadha. Namdjuwe basi djika rikono mori rende dje kayirwa ha faraha nasi pvanu. Wallahi mwono haya. Apvo nge pvanu tsika udja nitrendeze bo mwana ama barufu lelo. Karina udjo amba, namlawe mwende zanyu. Mndru kado amba lawo terrain. Mndru ufanya entraînement ndjema. Halafu wola ulo terrain hatolwa. Udhubuhu marquer le but. Namdjuwe haraka ritsanganyihe pvanu bo mahafidhu. Bo fundi Kombo, bo ritsanganyihe pvanu dwaruri, dwaruri pvanu rende rafe, ba tsi djika rikono mori rende. Hayina mndru adjilipviye biye pvanu rende rafe. Wallahi, yadjo fama zaidi. Ba tsi, kapvatsi ndrongo ndziro ama ukahule, hayina usiku mndru atsodo na mayi. Engele koko djishenzi. Amredjezo mndru asudjo fikiri ukaya tsi bala ambiyo, tsi bala dharuba. Engele koko djishenzi linu, likana irumbila lapitali, harenge zuma ne sima yo lapitali ngutsodjiwashiya. Ende ngudo huza. Ezuma ne zindru zo lapitali. Engele djishenzi linu lifanya lapitali, lipanga mipango. Wani mi ntsudjuwa tsi wandru watsukofanya lapitali ndo, wanu wedzi yo madocteur walo Komoro wendji. Yanu mafahavalu wedzi wendji. Wallah. Kotso wamona mndru adjange mwali wanu. Apvo nge video djo, o kliniki. Ewa yega na kliniki dai, kotso na djiso mzade. Tsengela iyo. Baka batsori. Enda tsahe sachet za madji za kodjo iyo djeri kabe inu sirop. Tso zitsanganya djau ziri plastiki yapvo djo wambe zinu sirop. Atsi kaza sirop, aringandzo ziraru. Atsi kaza sirop, aringandzo djau. Aringandzo djau. Walwa hudjala mwalawa. Wo, matsutsa mfaile twaifu. Mndru akweze shaya, shizimbi, ngandzo siromu, mndru apo hale dzinye ngandzo siromu, yala mapesa basi yatsuwandzo. Mndru atsile we mndru apvasa, kapvatsi, isho sho, wo mndru mwendza shonga utsuka udjambe Mustafa Said Che yadjuende yawaniye intsi yahatru. Wo mndru mwendza shonga, namdjuwe bo Salim rende rahafe, bo Salim Abderemane, bo wallahi, kayiri rife, ranu kona muwe basi, ranu kona mori rende. Wanashe wahatru warendwa tsi hindru. O wadzadze wahatru warendwa tsi hindru. O wandru wazamba we uka ifati watubi o wadzadze no wadjomba wa, o wadzadze no wana washole bo tsudjiyo apvo, ngudo kama mndru ro domino. Ngutso kama mndru ro domino. Wohamba ukana, tsisa tsimwelewa nizo mwandzao wa marahaba ngamwandzo miziki. Entswa bila undi ya Ndzuwani. Adja ngwandzo ukana tsidjibiwa swafi wana participer harumwa ende ni yaka udjiri Ndzuwani. Halafu ngapvo mndru mdjeni yanda yaka ufumwa yafe. Yakondanewa ukaya yaralwa hitswa. Halafu wendao handziha baruha. Hamba, yatsongeza nifanyo zinu, pvanu nge pvwaka mahakama ya koli na bo mbaba na mdzadze, ridjo kari ulwa waswara roha dzima rifo usiku wa leo. Ha, ha, eza bari. Tsika uhiba, uka urenga. Yende, wende wadzadze wadungo wambiyo wana watsusoma, watsufanya hazi, wadja wanikwe mapesa, wanu Tanzania nde naleze mwana mshe waho, wanu Tanzania nde ndawaye. Ok, maman, je vais te donner, tiens. Tu as besoin de quelque chose, maman ? Tsidjwa ntsamba indri ni, tiens, tiens. Na ola mdzadze yadjuwa ke mwana hahe ngutsoka pvo mwangoni mwe nyumba pvala katswenda hazini kadjasoma hindru. Entswa pvili ushiye, ele daha hapvo la walisiwa mbili. Wala wende ya swali ngona ndraka na ndevu. Weka na djendo, weka doroha, weka, ndjeze nda bodi kosi. Pa, nganya ba Mnyezi Mngu ilo chui, na, weka doroha, we makini, we tsikadjao. Ezi tabia na zibisida. Bo shuzi yezi nkudu ne machadi kosi wanu kara monu koza koli baba na wanashe watru wafu pia wasaya warende ya, alida djimbo tungo ulika zabala. Ya uka, eza pvira unu mwaha zipviri na mwaha djana. Basi omwisi yo na banga mdwani wafu pia. Abanga mdwani wafu pia. Tashikile hamba. Izo nde zapvira. Ezapvira mwaha djana. Tsa zini zisa zira dje unu mwaha tsena. Pvanu karitsi watsezo pvanu, pvanu karitsi wanu ko pvanu. Pvanu kairu hafara hana si. Namkera dhibu wa Komori ridjuwe ridjifikiriye pvanu. Namdjuwe ridjifikiriye ntsi pvanu, ba pvanu lidudza madjilasi ya pvanu, bo wa Komori. Apvo, iyo urgence ina hunika bo mwanama, mwanashe wangu Ustadh Barufu. Haraka, haraka, ba masala yazidi, bo mwanama. Unu muhima waridjiliya pvanu bo mwanama. Namwishiye fura zinu bo watukufu. Namwishiye fura zinu. Wai tete tashiki. Namwishiye, namwishiye, namwishiye. Inna lillahi. Hamba eza pvira unu mwaha zipviri na mwaha djana. Roho kazitsina raha. Masikini wanazidjana ngamdhwani wafu piya. Wakati kailile. Mauti kana huruma. Namwishiye fura ziyo, eza pvira unu mwaha. Zipviri na mwaha djana. Namwishiliye. Wandru waulawa unu mwaha djana, ngadjadja djishangazi. Wanazidjana. Roho kazitsina, sabu wanazidjana. Wallahi, ça fait très mal, wallah. Haina mwaha basi, ritsungo uliliwa, wandru wanu kapvatsi hukumlwa, kapvatsi mahakama basi. Eza pvira unu mwaha zipviri na mwaha djana. Eza pvira unu mwaha zipviri na mwaha djana. Zitsina raha sabu wanazidjana. Eze roho kazitsina raha sabu wanazidjana. La haula ngamdhwani wafu piya. Alo, alo. Rizidiwa e dunia. Rizidiwa ha dunia randze mshenzi wa ibasa arenge ntsi inu basi kapvatsi pvanu ngo iliyo wa Komori. Apvo nge apvo kapvatsi ndrongo pvanu nakaudja nimwambiyeni, tsika msafara pvasa nde nidjo pvanu. Tsika udja ndje nihwambiye bo mwanama mtukufu, Mohamed Barufu, bo Salimu Idjabu, bo Nurdin Mbaye, bo Mahafidhu, bo Ibrahima, bo Abdillahi, bo Natwiki, bo Mohamed Saidi, bo Swabahu, bo Shamwini, bo Rafsanjani, bo namdjuwe haraka pvanu rihadisi, rirentsi mze Ashirafi, rirentsi Mamadu, riwarentsi, ba, wao waisa waremwa 5-0, owenda washinda, ndo wenda warikomboleya yentsi. Wadja wairenge enusu yahawo wairanganya, idja irengwa ne mshenzi woyi, ngwandzo yanike wana, baha yapvasa nu karitsina dhwura ya ulaumu owazee wahatru wanu. Karitsina dhwura ya ulaumu owazee wahatru wanu, naridjilaumu sisi. Ritsanganyihe rimtowe, eni mndru yabale parti yahe djera ngaleke ngapvo voti ngwadjo votiwa. Mtawe mndru yatsidje pvanu yadja mwadani, kana dja tournante yahatru. E udjo dja usa tournante, wa uzisa règlement na madjaba, mtwa unyulu paya sa. Ndaono wahupu. Wakati ntsi yahatru irora wandru wafao kamtsina hadja niyo sha ngamwandzo mndru yende yatowe ze mali zahe, yadjitowe fidiya yende yahafe, halafu mdje mdaba, e tournante yangu, nde lazimu, pvale sharia shabata, pvale la loi rifanya dja, pvale accord, kapvatsi za accord pvanu, namdjuwe ntsi yahatru ihibwa bo matwi. Namdjuheni, eni ula mndru mndru hatsi yatowe riyali. E ula na nafasi ya yaonesa ze fikira zahe. Namdjuwe bo bebe mze mshinda mtsida ze ba kairi nyira hano ono mshashele unu. Murongoze mwambiye ukana, namretso fatara bo watoto. Mdje mtsanganyihe pvanu. Mtsuda mbele we katsina djau. Wambiye Maître Larif. Baharu mwandru wa eshani ya daye na mshinda udo wakaulazimu pvanu nawe. Mdjuwe pvanu mrongozo, mtsahe docteur hula, mtsahe watoto wanu mwadisi pvanu ena mne mshenzi woyi. Ridjuwe rende wazisinyali ulemengu kamili. Uka Farantsa haza kalantsi za liyo miya magungunoni ngu arisasa nyanga rifao. Ridjuwe rende ratsahe wandru wauzwa ni si pvanu barifu, wandrifu pvanu karisina mana. Pvanu mi ndo djuzisa. Ha, mndru auliliwe mwana djawe mndru wangu. Iyo mbese mtso djondo magobani. Wallahi, hata wallahi, nge mtso uliliwa djawe mbese mimi tsidjo nda nafo magobani, sha tsamba. Namnike. Namnike ye, emndru yaniuliliya yapvo, namumnike zikabaya mdje hunu. Ba nga wadjo udzihwa, engodo ya dzihwa, hwao, dje wahangu pvo nadziha. Allah, nge tsikana motsi uliliwa, Mngu nanipvone sharia tu kwa mada zinu, ba mi ntsudjuwa tsidjo kadje mimi. Ntsudjuwa tsidjo kadje wakati nadjo uliliwa, mimi bese ntsodjela nafo magobani ya bila mniuwe nife pvanu wangu djaye, au mnike. E magobani ndo pvo nde ya zingare wandru magobani, ndo washenzi, no wafiraji, no walevi, no ne malaba, halafu djo ishiye, procureur, zendrongo namna zambishiha, havuwe, ara, ufikira mamna susu, mbelele, hata kantsi, meme namna yambao, itsitswa matafiti, nguoneso ya uka ilazimu ike, yeye hadjo ka zingara, halafu apvira hata wari zingara waili rwaishiliya, riwambiya uka nge lazimu iyo, halafu wadunga wana makaudu wa shimanga ike pvala, apvo ze procédure za bizirengwa, ngedjo ka ulazimu yafanywa mandat d'arrêt, kete pete. Wanu hafa pvo makafira madzi. Hayina usiku nge tsungo uredjeyi. Kamtsuko wari kamdja matse, kamtsungo uwalisa. Eba mtso uonesa uka Mnyezi Mngu haonesa hududu indi. Mnyezi Mngu hamba, nyi makafiri. E fare izo kazamba mkala mndru kafiri. We kafiri, ba Mnyezi Mngu hamba, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Yao makafiri. فأولئك هم الفاسقون, yao marenda nayi. فأولئك هم الظالمون, yao madhwalimu. Wotsi ndo misi ndo wapvo kapvatsi hata Kur'ani ya Ikoni au ya Mitsamihuli yatoka iyo tsi ironge pvanu udzima yapvo. Wo Mngu baraka nde yahamba bo makafiri, bo madhwalimu, bo mafasiki. Hayina usiku mndru ngule wanawashe wahatru tsa ngwatsuko pvulwe zitswa. Eze mbwa ziwapviriliyao izo nde zidungo mdji we midjini ndazo wandru wahifa. No tsindzo wandru. Lelo tsikala mi na mwanamshe wahangu Mitsamihuli, Mnyezi Mngu namnike umuri mle yambarikishe. Hamba bo Faha, Mngu natsenike na muoni uone. Undja pvanu muona wangu washa, kutso muona kana. Washila hatru, utso uliliwa mutwi, yotso apvilili djorele rado zina nda sinu wari uliliya mutwi, bo Faha, karishirwani siwa Mitsamihuli. Karihide utso tse mwana hatru ya tru ya mengo hazine, mwana mma hatru basi, ritso ndara mwaida zingarwa himisioni, mwana pasulwa leda hafu, mwana mndege mdziye basi. Etso apvile wa Mitsamihuli ro watsatse ro wa baba uli wakentsi wa dozina ndaone yari uliliya. Washila ho ushababi wa Ikoni, wakati wenda wa uliliwa, e mwananya wa Hamada Gazo, watsuka ndaona e mtsana na masiwa ina wakati. Ende yatsambaziwa ya ulwa wa yafe basi, ela rifiani ndo ile wetso apvili wa djondo adore kantsi no zina no heza ndaona zale. Washila hanyu. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ele djishenzi ilo lidja ba inge mna mwana ya mdjuhungu, tsamba, mon frère Macron, mon frère Macron, mon frère Macron, mon frère. Hata uziswa suala ni journaliste djana. Écoutez, mon frère, mon frère, washila hanyu. Ele djishenzi la mhazi ela hahe. Aringe la nzo radio Mnyezi, na mwabeze duwe masiwa lelo yanu, yaredjeyi dja Fahadi Mwandze, yaredjeyi maiti. Kirasmi, Mnyezi Mngu nadjaaliye utsi waswili wa masiwani bo habari zenu ko uzirendao. Emdrumme nge prezida, harumwa entsi yo maha 13, karitsina lapitali, karitsina madji, karitsina mwenje, karitsina msomo, karitsina barongo, katsi utso pashiya daonaye, wandru wahudjala, mwadangu shampioni, hau mwafa, wakomori wasula djehe mbapvi. Namwambiya mine, pvanu kanyi wahara, kwa manga manzo mse Komori. Pvahe matshindru, e matshwinga, yu katsuko uzina nola maele na feleke. E udjo re mwana mbau mapvo nge bidi wapvahiziwa. E udjo dangu sharu mabadi yapvo nge bidi wapvahiziwa. Yanu madjini, tsimwambiyani zo. Wallahi, yanu madjini wa Komori. E mafundi, kala tale, kala tale. Kapvatsi udjo amba kana, shaba, shaba, ntsi djau quand même. Kapvatsi fundi udjo subuti yandjiye yambe ukana, shaba nunu dhwalimu udjiri wa pvanu na suku watsuko ula wa wandru pvanu wende mahakama. Parce que fasiri ya ukana, eka ngapvafanywa hudud, ngapvarengwa sanction, divi Mnyezi Mngu yadjanizo. Amba, وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Ngandzo wanadamu waone. Nge bidi wapvulwe zitswa wandru wasione. Apvo udjo kaenda apvo ngudjo amba, ngudjo usiya nandzo. Udjo kandza uwe mdru tsena Komori, ngudjo usiya. Uko ngudjo kesha hinge shidjo uyo usiwa. Amba, ولا تأخذهم بهما رأفة في دين الله. Ewa ndo watso shindo kahule wa mrema bo wado watsukana wa mzingara ya djabu. Kubla, yani kadinu kasha, Fahari fanya hata yatsi zingara, yatsi fe, na mumzingare baka na nzuri mone, Fahari fanya hata. Kati tunu kwimwera madogo mtu tanzo mdasto mtarimbo. Ebo mndu wake ule ya mvurize mbayi watso shinda wele utuka uvira ye, wende ya mzingare ya mbele yatsi. Eba nuka isi wabadje mndu wa ukamtiyani baba numi uhantsa. Wo utsoda one mshenzi yola. Sha wakati otsodjo undjia nayi. E uone dje twarabu ya juzi. Fatihu daena. Wala wenda waka udo djidjusa no djiwamba. Eba la wano hindru wandru wa ule shambwani. Awa mndru ni bayi namna waka uzina, ngotsona ndru madzadze wa ruvu. Tsi ono la kima ndo djika usadja mamndru fudo wadaha, washinde, wono la enda yari uliliwa wananyasi usufa idjihad. Otsona mamndru mdzadze, tsi bora wala wapate djino ba idjihad. Washinde. Poti uongo ndo djidjusa no djiwa, bobo, po, washinde pvanu mri warifu, karitsina mana, ntsi rora, karitsina madji, karitsina mwenje. E madhwamana wale wadjidjusa kwatsuka udjiwamba, ta, male sipia nina, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Piya kapvo mdjomba wa rujitsuo. Uwo ngo fikiri marehemu, tsodjwa kwa kwando pvi yena mna ya dungo udjitsihitsa. Na udjifura, wa karishirwani. Sabu wo iba, sabu wanu, sabu wanu, wanu pvao. Enga mwana wanu waili. Wanu ndo wadjo amba tsi dja utsa wao. He bwedreka, bwedreka. Wanu djiza kwa ambassade, ntwa, sha, tsika ulinda ya djambe ukana haono. Mtrume swallallahu alaihi wasallam wa ambassade hakautsaha visa ya wenda, yende ya hulila paraki. Tsika amba ngo ndo yambe ukana, tsi ndo na ndo pviho ambassade halafu tsika amba ngo ndo yatsahe paraki. Mtsiretse zenu wa uka, muna nzi habari ya djetanga. Muna nzi ya djetanga. Ya Rabbal Alamin. Kamtsuona one namna. Namwone bo wa Komori. Namwone namna wazina. Abbatullah. Wandru makoko. Angalia mdjomba ruji. Angalia wo idjidjuso ni djiburi. Amuna wewe yakauhao, amuna uswajali wewe yakauhao. Eba de ngushokezo mkabwabwa ena mnazina unyama bala gari la mwana mtiti, udofanya ama mkabwabwa. Hatirishe. Shide. Shikari shirwani tazinu, zinde za djalelo. Emna mwana wotsu wa basara la hitswa. Ha. Wanu watsasha udo weza shanga walindao, ke wakena ntsi ntsi rumwa oni wanu, ari ya wongo walindao, émergence. Wanu kapvo matswi ikoli walindao, wanu kapvo watuka uka émergence. Wandao watuka uta mfanya émergence, wandru walo ne ntsi. Wandru walindao émergence, wangu Hamade Koko ya rume mwana. Ende ya hulo mkate. O boulanger. Hamba, ngo so ya bonda hule sha mndru kashili ya pakele gari libiri. Ha? Utsishiliye pare pakele gari libiri kongo da hulo mkate. Hamba, ah. E mwana ola si bo ntsenda kantsi. Bese bala waka ufanya hazi, kapvadja pvira gari. Abaki bala hata, kokwani demba mkate hata, djuwa si bo ntsi. Ha! E pvanu kudjenda. Pvanu kudjenda hata ila pa mkate. Amba, wamba paka. Ele gari libiri lo rakel djabir. Ene za urema tswi ya Komori. Ari kwana ukana madji, kwana ukana mwenje, kwana ukana msomo paka 2030 idja, washila hanyu. Kayo yo piya madjini yawo yatsambaliya, yo wabala babakiro, watso djurunga zo matsoni, wani tsoko bidi yafanye dja bwana tsu ya paruka mwade. Atenda ari mwashuhuli bala yatso bala mkokondo bala ya warungo matsoni piya ya wafuse matso. Wayi watsu kwa ula maele na mboga, azala uwa wandru wafu, tsu wapashiya mburogoze baleleza ya mndru mshengodo ya dado tu. E milliard sha wambiye le djile vila msaidie da mirurumia, feti ngaridjo rumia 300 millions. Na pvala warumia e miliari bo wa Komori. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oni msikini yawo Sambi yafikiri yo ngotsoka utola he rythme ya ho wa Komori. Wasa, owendji wandzo wanu, wadjwandza ufe yapvo. Wadjwandza ufe, si wandru beri djwandza utono. Djeri hukumu wakati wadjodja mahakama ya kweli. Wawe iho wanu mvinyo, wandru wa mada wala wanu mvinyo, wanenge pvaka mndru yakandza afanye ndrongo ya wau, ya tukaka wau. Sha wanu Mnyezi Mngu oyo. Mnyezi Mngu baraka usiku na djana kaula piziwa ya uka. Arika wanu watseshe yao. Ndo watowa 1000 euros, rende rafanye conférence, karidjafanya, ngena mbali ya basa mdje nyinyi bo mdjo mfanya. Ike pvala ngwaona uka pvala ndjo matsale kwa mma. Waka unitsimbulia, tari undia pvala. Eba, ntsidjatowa 1000 euros, mwende mwafanye conférence. E inu kayendo yafanyiwa o Champs-Élysées. E inu kayendo yafanyiliwa Burj Khalifa, Dubai. E conférence, wako kapvatsi hata caméra, kapvatsi hata journaliste. Kapvatsi hata raka udjari kamtowa 1000 euros, ze parti pia ritowa 1000 euros, wende wafanya conférence ya usisa Azali, ya. Wende wanwe chai ne mikate diperi, tashi ya ketsa, wende ufanya, wende wambo mnyanya. Idjaka mtsimbuliwa, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ze nvu zangu, Mnyezi Mngu ngudjo nilipvazo. Owendji ngwandzo wamenye e dua randzo risome, sha ngamdjo isoma. Tsina ushindwa ina hali ni mna 100 euros, au mna 150 euros, au mna 200 euros, nalipva mafundi wararu na mena mdje mni ombele dua pvanu ngiya nihifadhwi. Ndami no wandzo entsi yahatru, Mnyezi Mngu yangamize wandru wangamize entsi yahatru, no wandru wamba ngwao ndasi, watso ndasi, no wandru wawasha ze mali wamba ngwao ndo wawane, warenga wenda zao, na mnombele dua msiri dju pvanu, pvo raswali yapvo apvasa, ni mnike mna enveloppe wa 50 euros, wanizunguwe. Nambe namwombele entsi yahangu dua, Mnyezi Mngu yayauni, yangamize mafahavalu walo yapvo no wasaidiyao, yangamize wandru wamba ngwao ndasi no watso ndasi, yangamize wandru warenge ze mali zahatru wenda zao. Ha, ike tsini kauli na waruma maimamu wa wandru wane, haina mtsimnika mna 50 euros, haina hali wadjoka kwao no mbele dua yi. Eka kamtsuandza mtsidje na mtsidje. Eka mrenge ze mali zahatru mli, kamdja wapveshea izo zahanyu, eke mwapveshea wende wali warisundulie husi izo zahao. Sha mndru kana unikwa mali ni mwananya afanya ndrongo yake kafanya, yarudi, yarudi teza shezi. Sitsi wana haramu, sitsi washenzi. Ah, bwana, no, no, wabushi, azafadi, kene mbapvi iyo, pardon. Tsina udja harumwa ntsi yahangu, ndjeni urera likumelike kanizo sha mdzadze wangu, eda ula dole porani ya hala, au ya ula kilo ya tsohole ya pamba ubu ya hanwa. Ah, sha ngamdjeni unike, wambe kuri wafanya ndrongo, urenge wende zaho, uridi udja unenteza shezi. Ba, inga mumndra bisoniyo, pvanu. Ah, pvane problème affaire, ye, tena se. Kamna udja mbe mndru wafanya ndrongo ngasina maha minane pvanu, karisina ruka, na mbeba, karitsuka fanya chayu, karitsuka ndza riunguwe miri, karitsuka ndza risisema, karitsuka ndza mabena mtsanga, karitsuka ndza ripvahize mabisi wandru wadje, karitsuka ndza ri wandru wa kapitali, karitsuka ndza riule mikate na jus. Kamwona usisi ifatu. Karitsuka ndza mikate na jus, karitsuka ndza wandru wadjuka udja kondo wari mwanele djuwa, karitsuka ndza rifanye chau, karitsuka ndza rifanye chau. Damwende da Mnyezi Mngu hammononi. Mnyezi Mngu hammononi. Mimi ndjasamihe ze mali zangu. Eka tsitowa enero, eka ngapvo ndjatowa enero izo zahao. Mimi tsitowa enero. Pvatsina ze lamanda, pvatsina ze déplacement, pvatsina mbagari yahangu ya rohe nyandzi, pvatsina ze roho piya, si babu de bwana yi. Weke mndru kana udjana be, djana ba ngamdjofanya mi uno hunu. Ba mwandzo niwadjiri mabisi, nitre wandru wa Mahame na wa Fumbuni na wandru wa Hobini wadje. Djana ba ngamdjokandza niunguwe miri, djau, na mrere misimanyo, na mrere legashi, na mrere mapesa, iyo nge djokandza djau, rifanye bila, ngamdjokandza djau. Tsi hale pvanu ngapvatsuka uka shuhuli, tsuliliya, basi ngamdjoka uduba, ngamdjoka ufanya djau. Ritsanga sipre, na mtsuliliye, basi hale yapvo, ritsanga ngamdjoka ufunga zitaba ya sisi, karina uruha yapvo. Na mrenge mabisi, na mtsahe ze glacière, zahe madji, nge djokandza madji na sardini, na mikate, ripere, ze roho izo piya. Pvatsina wala, si ngaridjo kutria lamini, si ngaridjo kudjusa djau, si ngaridjo kungwa djau, nge video ribaye djau, nge video wandru wandzihe, na mdirike, hata laki leo, handza wapveshe mapesa wande wandzihe. Fadja basa mdja mkentsi mdoriteza. Mdoriteza sisi. Kamtsiwona Sénégal, kamtsiwona ize ntsi izo piya, pvo waka wandru waume harumwa ize ntsi fi dakhil, à l'intérieur. Wabuje bahe, waka pvondze wapveha. Usiku. Ebala ndo, Muslim yaralwa hitswa, mri wonu, waka baridi hata, tsi ndo ririnda djau. Tsidjwa rende Gare du Nord, ratsanganye mapesa ripvehe. Owasa wadja wakauzisa bote na izo piya. Bahi mimi ngamdjosome dua mfumbili djau. Maudu mfumbili dja, de djo udunga. Mimi. Eka ngamina mu, ngamdjo some dumu. Eka ipasa nifilme, ngamdjo ifilme mi. Wandru waone. Eka ipasa nifilme, ngamdjo ifilme. Wandru waone dumu, waridjoka wisoma yo, wallah. Ngamdjo tia enveloppe mbe senda rwa une apvo, eka mdjatsa na mtsidje. Ba nyi nde msaidia uzini. Sha mdru, eka kuna ushinda bana, tsina ushinda hindri. Tsina ushinda nitowe Azali, tsina ushinda usisa wandru pare, ni kapvatsi udjo nishindia, kapvatsi udjo na badjao. Halafu, Razida, ngotsodo amba pvanu ngandzo peuple, ngandzo peuple, ngandzo peuple, washe utame ngandzo peuple. Ba, mwamba ngamwendo harumwa voti, ye peuple idja imvotini. Mwamba wandru wase pareni, ye peuple iso pareni. Kamdjaoneha, Azali hata wa kamdjaoneha, nyi wandru wa siasa nyinyi. Nyi nde mwarotse tsirantsi. Nyi nde mwarotsa nyi wandru mlo Komori, bo Razida, bo Yusuf Mohamed Bwana, bo Barwani, bo Kiki, bo Abdou Soefo, mwadayo wa Komori pia, na mdo zidjuwa wandru, bo Hamidou Karihila, bo Abdillah Hamba, nyontsi pia nyi wandru wa siasa. Ngaridjo usalo ne fu sisi keze voti yo, djo, ngaridjo ufanya sisi, djau, djau. Mndru hadaya na mdo zidjuwa wandru, kamrirende. Sha Mnyezi Mngu ngumwonao. Ngasina rendez-vous yahatru ha Mnyezi Mngu. Eka karidjaona na Komori yapvo. Bahi ngamumtahadharishoni pvanu. Na ntsishe mndru harama dja pvanu tsena. Na ntsishe mndru harama dja pvanu djana ndo amba tournante pvanu raridja towe mshenzi woyi. Wandzo tournante na djeri tsanganyiro towe mshenzi woyi. Beke ngamina bali kume. Tsirumia ze mbili tsangamiza Azali, eze nane ngamdjo mlindani, ngamdjo mwesheani izo, apvo ndjeni mwangamize ndi, bo wendza shoka. Tournante, tournante, rifanya mikataba. Enda djuso mkataba bo ndo wambia Azali yaziye bo. Nikentsi ndo hangalia. Aula apvo mkataba, ende yatsaka botsola tsidjo mtahani, tsidjo mkataba. Ha mkataba kaenda tsahe. Azali, babo ndo muhadisi la nyina Indzuwani. Shukani mndru mshe waho, wadja hawara idja imbali aende zahe kutsudjuwa wenda wamtsahe mndru mshe waho. Sha mwenda ze ndo ambia, we waka wahangu, wa mi nde namlola, rifanye hadi, mi nde namlola, rifanye hadi, rifanye hadi. Kezi dja zapvo, mndru fanya dje Miswiri. Yalole mndru mshe yadja yamwambia, yamtorture hata halafu siku ila yadja mwambia mndru mshe. Epvanu e 10 ans de mariage yahatru, ibidi rile hindri. Amba hindri? Ibidi rile hindri. Wa watsanu harumwa ze ndrongoo za husu ze anniversaire de mariage, yao matunga na maondo. Emdzima hamba mi ngamdjolesha emayana kauzingare stylo ni signé. Mi ngamdjole emayana kaukaza empreinte. Ngamdjo yala ni ya tondo. Ewasaya harenge kartasi hamba mi ngamwandzo nangariye usiku. Expiration yahe ndola ya mafitsi yahatru inu idjo kauhisi. Ewasaya hamba mi ngamdjo djuwa hapvo nirenge rakaa mbili yapvo nizireme mndru yakaunonesao. Ayi pvanu ibidi nireme mndru yanitria harumwa siasa Komori inu, nimreme rakaa mbili. Sasa wewe ndiwe utari mzee Rugozini. Ntsudjuwa ba mi na madi mendji. Eba ngapvo ruko ndziro duniani bo mtukufu mze Pepe Mshida ama mndru wana na wanafiki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sha zinu Mwenyezi Mungu azamba. ألف لام حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Mungu hazamba harumwa o wanafiki ne ze ndrongoo zinu pia. Yaonese o wendza kweli, yaonese o wendza ze ndrabo. Yaonese o wanafiki, yaonese o wa kweli. Hazamba o mwandoni. Eba ngamdjo kamba ngamwandzo yezi, kamtsuandza mtowe mapesa, kamtsuandza fanya barugo. Bahi Mungu baraka hamba hindri. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Eba ngamdjo kamba ukana nyi maisilamu, nyi djau djau. Kamtsina ndrongoo mbi mziziya, kamtsina ndrongoo ndzema mzi amrishao, kamtsina haja no wananyanyu maisilamu nezo pia, na kamtsina pata barugo ya hindri mfanyao. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Mwenyezi Mungu hakaudja na zini yarambuwe wendze ze ndrabo no wendze ze kweli. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. Pvanu wafikiri wandru warenda zena ino wangamiza no dhulumu no tirishe na izo pia. Uka apvo kana kahukumlwa, ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله, ewandzo yadje yaonane na Mwenyezi Mungu harumwa kheri, فإن أجل الله لآت وهو السميع، أجل الله لآت وهو السميع العليم. Bahi nadjuwe ka ngaridjo hufa. Utsirongowe we ngodjo hufa, eka urongowa ngodjo hufa. Basi hamba, ومن جاهد فإنما يجاهد على نفسه. Ano ni mndru kutsodjifanyile hapvasa. إن الله لغني عن العالمين. Uwe nde tajiri. Ena mzingare ze mali zahanyu, na mzingare ze majumba yahanyu, mke kamhuzu ze mbe, mke kamhuzu no raso ventsi hatru. Basi hamba, والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم. Owaamini warendao ze ndjema, bahi wo ngaridjo wafirilie madhambi yahao. عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Eze ndjema wakauzirenda ngaridjo walipva ndro. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا, na mrende ze mo wa mzayani, وإن جاهداك. Eke wadja wamwambiani. لتشرك بي ما ليس لك به. Wamwambiani ndrongoo watso uzidjua. Iyo nde ya mamangu. Eba nazala uru muda ho. Eba nuwo umdjua, eba nufanya zida ona, wawata wa ya warahi tsongo, udaona, eho nukwa tsungo uzina, ma utsodja uke hapo. Bahi, na mdo djua ukana, Mnyezi Mungu hamba ukana, omusizoni pvanu, ومن الناس من يقول آمنا بالله, harumwa wanadamu ngapvo wambao waamini, sisi djau djau, فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب أليم، ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا مع، eke kheri idjao hamba pvala rika pvwadzima nanyi, tsa inu pvanu. Tsa iyo Mnyezi Mungu nde yahamba. ولئن, pvanu nakaze shaya, ولئن جاء. Eke pvwadja adhabu o utawa. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب أليم. Ondo ndo watsongeza, imana ratsunda dola djau, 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 djau. ولئن جاء نصر من ربك, sheka, e victoire idja, ulawana no mfomi waho, ليقولن إنا كنا معكم, uhamba sisi rika pvwadzima nanyi, أوليس الله بأعلم ما في صدور العالمين. E Mnyezi Mungu tsi ndo udjuo ezilo zifubani yahe, o wanadamu wontsi pia. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Na mwangalie pvanu. Kamwonao pvanu, وليعلمن. Pvanu wandisa pvanu, nakaze shaya. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Mnyezi Mungu ngudjo mbenuwani, bo wanafiki madzi ya mbenuweni, wo watukufu mwambao kweli. والذين كفروا، وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم. Kapvatsi haina mndru motso tsuka udjuwa wa izo yafanya, haina madhambi ya haina izo zontsi pia. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Basi, sisi nga résister, wewe ngaona maha 8 ngwambao djau. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه, si ripveha Nabii Nuhu, فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Nabii Nuhu rimbeha wafanya maha 1000. 1000 سنة, wanakaze shaya. 1000 سنة إلا 50 عاما. Pvanu. Maha 1000 yapvuza 50. Esi ritso fanya maha 8, ila hale, oleme wakapvatsi na mtsandje. Idze ndo ukatadjiwa fena. Hamba, فأنجيناه وأصحاب السفينة, rika umsauver ndaye na owandru wapashe meli. وجعلناها آية للعالمين. Ndimrende dalilu yahe maisilamu. وإبراهيم إذ قال لقومه, na Ibrahima pvahe. Hamba, اعبدوا الله واتقوه, na mwabudu Mnyezi Mungu mumre. ذلكم خير لكم, izo nde za kheri nanyi, إن كنتم تعلمون. O surat Al-Ankabut, sha ntsuka urenga mna flash, pvanu nimwambieni, owandzo wasubiriye, no wale, no ze makri, no wanafiki, no wakweli. Unikwamba indru ntso, wamba kotso fanya ndrongo, kotso sisa ndo pare, ngodjo wadjiri mabisi, ngodjo fanya djau, hundro wandru. Ndo kawadjiri bisi, ke kudja sisa wafikiana no wandru. Ari wadjiri mabisi, wandru kwadja heya wapashia. Heya amini ukawambia wandru, heya amini uka uwadjiri mabisi ndri. Sha mdru cinéma, mtso malaba. Kana 100 euros ntsuzi nika mdzadze hangu, wano pika mbaba hangu, wano shanga mwereyo. Djo urenge ule urudu dono na laba. Mimi. Na ila tsika ufanya kilila. Emi ndi dami na wana tsika uwere ya eno ero. Ketsi ndo ukana we Mkomori, mi Mkomori. Emana mtsana adabu hindri. Daba kana wanu watseshe yao dao, wamba mndru abe ya 1000 euros. Halafu nge ya mabale, nge bala uche wewe, nge ntso. Badala ba mndru mndru eme yako, tsi mterese Fahari, ba wo Fahari. Mterese mwambe si djao. Ça va pas la tête. Ça va pas la tête. Nasi masi usha ntsukandza nimwambieni, ya uka Mnyezi Mungu narehemu ye mwana oyi yafariki, ya ulawa ya hafa ba wika djafariki, pvanu ngapvo maktulu. Mndru yaralwa hitswa. Ngapvo amwat, ngapvo wa hafa, ngapvo waralwa hitswa. Ngapvo wa hafa, ngapvo waralwa hitswa. Apvo nge apvo ngasi masihu. Sha ntsukandza nimwambieni. Ya uka Mnyezi Mngu haharamisha, amba, "ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق." Wende wanu ndo wabidi wamwambiyeni, sha kapvatsi udjo mwambiyani izo. Wendza baraka wanu. Harumwa surati الإسراء. يقول تبارك وتعالى: "ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق." Mtsitowe roho eka tsi ndrongoo za lazimu. "ومن قتل مظلوما", eni udjo ralwa hitswa uhadhulumiwa, "فقد جعلنا لوليه سلطانا." Mnyezi Mngu harambiya bo mufti, bo kadhi, bo maulama, bo makhatibu mlo Komori yapvo. "وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس." Udjo towa roho yahe ne tolo. Ole nda tsindzi mdru ele shiya na atso pulo la haye bahi. Ole apvo mdru mbuwa na pula. Oya to mdru kanga na atso pulo tolo ya haye bahi. Bahi, "الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم." Eyo udjo mfanyani wadji na mumfanya manuwo. Ari hitswa ni mdru hitswa. Basi, apvo ni mkodjo amba, eno nde ndjo nifanya djao, eno nde ndjo nike djao. Mtsuwende. Yo nde namna kaulazimu. Mwanama mtukufu, Mnyezi Mngu ngudjo mnika umuri mle. Mnyezi Mngu ngudjo ulipva ndo zo ndrongoo wazirenda, uka uzitsatsaza sha zidjulwa ngarizambao. Benge ndo usisitiza ntete wa nimwambiye bo Umara Mirali. Mnyezi Mngu narehemu wahuzaye. Dzadza Fanu hahushukuriya, nguhushukuriyo. Mnyezi Mngu nahupve yahwendjezeze, yahuhifadhwi, ndawe ne famiyi yahaho. Djuwa bo Umaru Mirali ba harumwa wana wandru wa wana we bwana inu. Utsahe mwananyaho Barufu. Utsahe mwananyaho Barika uzamba, juzi ila raka ufanya libundjiliyo haraka banga bo, etagiyo dans l'urgence. Lirentse wazee wanu neze mali zahao wadje wafe watwanizo, harumwa makiyesi. Wanu tsi wandru wadjuwao, wandru wantsi wandru walona hindru, wanu wandru waikayao. O wabaya hatru, wende wa wana warenge uhuru wa udja. Wadja warenge ntsi wairanganya, wasa wabuliya mkabwa handji ya pvanu waitafanya, pvanu apvasi yabaki dami na we nasi ridjuhe rikabile mshenzi wa mwana wa Azali ba wodo urumwe ntsi pvanu. Entsi ngiyo harumwa urgence pvanu. Eka kamtsudjuwa haraka rafanya robo na mtsabaze ze parti udje nambe ntso utrende pvanu ba ngamhudungo. Sha utsi nambe kana ngawe na parti bo Barufu, Rafsanjani ngawe na parti no kartsu mwonani baba hanu. Entsi hatru iranganyihe namna inu mlinde Mamadu ya romono poshoni yatowe mapesa yende ya haka, hafanya kadjafanya, nga wakati ridjo wahukumu piya. Eka wafunga, wa wana hangu waoneze mali ngaridjo nda razirenge, wallah, eka nganyi wa kweli. Sha pvanu apvasa nambeza raka rende razi pvanu, engarisi ya Komori rende rahafe, ngaridjo hao pvanu rende ratsa, ngarendao dahupvi pvanu ridjitapili haraka pvanu bakara udjo baki namna inu pvanu. Au badeka pvanu wandru watsa pvanu ngwambudiyo entsi inu. She ntsi inu ngebidiyo ihundre wandru wawambiye ukana muhimili Azali ngururo hitswa no rihibi ya risari mrambuwani. Ribeza raka ridjulizo ulemengu pvanu, ne rambiye wa Itali, rambiye ma Espanyoli, rambiye ma Belge, rambiye wandru wawontsi piya. Ukana mritapile bakara zorero lwa hitswa, hasibabu ya uka entsi yatru yangamiziwa. Rambiye madjindru yano Komori ya ukana eze ntsi piya wafanyishiha révolution ze ndrongoo za shanje, o walo ndani ndo watrende wadjuha. Shango dje kubala wadja pvawo wanarumia. Ntsi kayo mdoto we bwa bwa bwa. Nyontsi piya mkauzishiya mbwabuliya. E inu opposition. Kari wanaona Azali hunu ritrendeza, mze wahatru wala mndru mdruhazi. Eti mstaarabu, sha hatru kana hamu ne ntsi, sha yeke djabidi ya itrendeye, mze militaire. Hula, walo hula za docteur Said Abbas, wandru piya wandru wayinika, mndru bo hako atele ntsi na katsudjuwa, sha habaki kutsotra makira ina udjo mnika robo kumi ya mbetao. Muna zo usiku ndjoka ungulwa ze mbafu nitondohe ze mbafu zangu, zikeje za Abdallah kwa usiku za tondoha. Usiku ndjoka pirizwe nikeje Abdallah kwa ndo washuwe nyumba no washiwa. Nende na lola ketsa mwaka mnya okodjo la rouge na la zinzanu, na nikeje Abdallah usiku ndjoka ukamwade ze mbafu, zitondola tondola ne zitondo eje za Abdallah, eza hangu. Tso tari tsorendwa, sinema nini, mimi ni madjindru wekayao. Katsudjuwa droite au gauche. Oli amba namdjuwe ngarifao, namdjuwe nambeza raka ende andronga mani yo nyuma ni ula dungo ndjia yo amba, namdjuwe risiye ba, wandru wa isezi lera zinu, wandru piya wadjodjuwa wamdunga. Sha kuna upara usiku yamba kusiyo bo ubeli ntso udo ni filme pvanu. Mimi ntsura mro ntsi inu. Abdallah ne kwa, karishirwa na bo basi wala de Mandela. Kabo madjindru Mandela, Mandela, Mandela. Wanyi mala bada ne, mwende mwarenge Mandela mndru yasoma mstaarabu yadjisacrifier ya wana bwana mdje mndru afanyisa ntsi bure tso djuwa swili pvanu. Yanu matsuyo wa Komori wanu. E madjindru ya wa yuka tsuko usingani ya mala walo maele na vwalupu. E ntsi irora. O wasangwa yuka tsuko uzina matwarabu na madjaliko. O wasa wende warenge ze mbe, warende ya dja mbe, wende kwatsuko usafiri ze mbe zindrwao. Enu udjo rungwa inyonga ni mbe pvanu hafu, wafu kafiri. Ndo zidjuwano. Mwambilwa uka mdetse zinyama izo ngamzitambishao. Washila he midji ilo ne wandru watowa ze hutuba, watowa amba ukana. Namdjoka zinu roho, zinu roho bo mafundi. Pvanu msoma hindri mtsu wambe zo masomo. Pvanu mtsu daza bo hindri bo mtsu wambe zo masomo. Fundi huono djaliko wandru pia wanikwa bange ngwavuvura. Fundi ngono, wende wazinga wa mbedje itsindzwa. Wandru wende waziru watsuko uzire mama weno zisafiri no zitra zikaba ya tembe uyo ila lange tabi hao, ketsu djo hima siba ungeri ya utsidjo dja isafiri lwa ina mndru adja isafiri. Waisanyula mawe na buda hata waizunguse midji yene mbele hata ilemewa, iyo mbe ilo na pvwa indji. Kapvatsi fundi ulaani ze ndrongo zila. Waka ujinga hale, wandru waka uzifanya, nge apvasa bo mwende apvasoma mwahacha. Na mziye ba iyo ndiyo Mnyezi Mungu yahamba, ukana ifo wake wandru wende wasome, ke wandru wasome wadja, wadje waone. Uka zinu kazirendwa wambe ziya djau. Mimi bo nenda nasoma djatsu mdzadze hangu. We magauni ya Komoro mendji yotsu rudi ya djau. Ya mihono mbili. Bo ma ngorendo. Ntso shangayi. Ngorendo. Ngamswali. Ha, ntsi swali. Tsamba randzi lelo utsiparo djo swali ke enda hule magauni maili yadjo hurudi ya djau mihono. Utsiparo djo swali ke kutsina ngolo. Banga bwanda nungo vana ngo wana tiriko va wana leso djiso mihono. Abo unu pia ngo one hao. Mengoni mwe tsongo za mndru ya swali deka djisitiri, deka ngena udhu, deka pva ya nguo zilo twahirifu, deka izo zontsi pia. Nge mtsodjo enda mwende mwasome mdja mndru midji yanyu, madjaliko, ngapvatsu ngoni kwa bange na mvinyo. Ha? Ngapvatolwa israfu, wadzadze wapvayo na iwo, wandru warenge mapano yala mapesa kopwa na malele, wakaza wafanya bakarito ya mapesa, iyo hata katwari. Pvanu usiku nanda Komori tsikaza mna kofia wa mshele namna inu, sha pvanu misodo zilo. Tsele tsisa mna kofia mshele namna inu. Wana hata wei tsi zilo, ntsi paro djumkaza, mna kofia wei. Wanu mina utsi wana uka mkalo kwa zesha itswa. Basi wallahi, ele bala kodauni unu wana kofia wanu mtsoka wanu. Marehemu mdzadze wangu, mdzadze alikasema, bobo, enda towa lile bakuli la chai, lo ndani la telo lile bakuli la chai. Basi djogo likasone da. Enda reke zo kofia. Watsu wandze madjindini yanu. Sha pvanu wandru wana kofia hangu wanu. Tsamba na mko unu mkono le dharau. O wakati wali walo neze miliari, neze miliari. Wandru wana kofia wako kaza. Pvanu nyi wana yi. Wende wado kazize e madjindini mdo djudjusa no djuwamba uka nyi ndo mlo neze kofia, nyi ndo mlo na djau djau. Abo nge bo watukufu. Karina una mndru arisaidi. Karina una mndru yaozwani si. Au kasi si wasi yani djo dja Komori djau ndo o udjufu muone namna ndo wazinao. Ngozo djuka uona uka yanu matswi. Wanu kwatsina mwenje, kwatsina madji, kwatsina msomo, kwatsina unono. Ha? Haina ulo Farantsa udjongo wa beli yo Smecta na Doliprane. Halafu wadja kwatsuko djudjusa no djiwamba ama wadjufu muo, madjini, yanu madjini wa Komori wanu. Allah, intsu amini, haina wakati mitso shele mbaba mumbeni. Yanambia ukana, ufundi fwa adonda roho. Wana hatru wao warengwa ne madjini wende zao, wandru wana he madjini, warini kari washichiye o. Abo nge, eza pvira unu mwaha, zipviri na mwaha djana, eza undra mwana Hikima, eza undra mwana Faina, eza undra wao wontsi pia, tsa zinu ziredjei. Eze roho kezitsina furaha. Sabo wanazidjana ngamdhwani wafu pia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyi mlo Komori marahaba mendji. Bo Razida, marahaba bo Baruani, marahaba bo Abdala, marahaba bo Ismail Bwana, marahaba bo Kiki, marahaba bo Abdu Soefu, marahaba bo Seda Basi, marahaba bo Hamidu Karihila, marahaba bo, marahaba nyontsi pia. Marahaba, rimbeshelani marahaba, sirilo hunwa, rimbeshelani marahaba. Abo nge abo bo mwanama mtukufu, Professeur Umar Mirali, djuha haraka, bawe na jitihadi, tsahi mwana nyiho barufu, ripveze haraka rionane, risamihilane zapvira, riangalie enamna ritsahi mndru yarishende ikomba inu pvanu, ba unu muhima waridjiriya pvanu, rirantsu wazee watru wanu. Udjo una mba tse hali yale ne malalao, yaparele shahada yadje yafe shahidi, eka ngu twaru mwa kesi yapveho, eka ngandro mdziheda inu wazungu, zo nde za lazimu, marahaba mendji. Mnyezi Mngu ngudjo angamiza Abari na Azali no wana, dje namna warangamiziza entsi. Yarere wandru wadjo ura Mnyezi Mngu. Sha, eba Azali ngudjo lawa, rahe mafundi wanafiki, ne manotable ya matswi, no wadzadze watso udjuwa mndru ya waulilia, no ushababi wa kijinga na ulevi ne le bange linu. Eba Azali ngudjo, wakati Azali yadjo ulawa, وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا تكونوا أمثالكم. Ngudjo ritowa duniani, wadje wandru waume, wadjo uona haya. Mafundi watso subuti wambe za kweli. Notable idjo wame ada ne mila ne sheo shahe ntsi yahawo. Wadzadze wadjo kana irumbi sha tsi ndo wamezi ne madjandele. Na ushababi udjo ka ufikiri avenir, yero wakati Azali yadjo una mndru yambe, unpa ya sarla wa ya bonde zaho. Sha ra ili ndo wanafiki wanu, ne matswi yanu, ne madjufumu ne madjini yanu, maele yale na ngoma, ndo djizo ne djiwamba, amula beke ya tsojo baki ya watu.